Aswk bosor kwdwkma chwng chini odhikar si maya. Tini chwng yaphangni simi chenglai kha hinkhe ha. Chini ha hajar hajar bosor chwng oro jaga tong phaio. Chini raja si total nini tabuk si jora 186 chini raja. Aswk kwbangma raja bongso poramporai chini Udaipur ni sai swkang rajdhani tongo juda jaga o. Tini Udaipur o se aswk kwdwkma raja, prai 100 kasa kasi chini Udaipur o se raja wngwi thangkha. Ani se swkang sanai sakha chini Maharani Sudakhina o area ni no. Rani bo chawi thangjak, chini thwi o kwrwngjak. Hingke aswk kwdwk chwng hani nokphang hwnwi tonglaio. Jotono yak tisale je oro tongnai. Je nokthai porcha gwnang. Hingke aswk, aswk oro 150, 200 kasa kasi borok tongo. Bo se nokthai porcha kwrwi, mane norok borok hinkhe hong phaisinai chwngno hai si norok Burma ni se phaio. Reang rokno to hongkha ble Bangladesh ni phaio hwnwi. Khe khwna baikha, YouTube o nukbai hede. Chini Reang takhuk songno Bangladesh ni phaio, swba sa mukhyamantri. Tini oro no panjona si patta gwnang. Wngkha hinkhe aswk kwbangma o si nokthai ni porcha gwnang panjona si. Hinkhe nai nai siri 99% nokthai porcha kwrwi. Othocho chwng joto chini nai chuchu, chuchu ni chuchu, aphuruni simi chwng oro jaga tongwi phailaimani. Tini bono si chini Maharaja chwngno hani odhikar rwdi, patta rwdi. Chini ADC no hoite chwngno norok hani odhikar, norok hani patta rwma hwnwi chwngno hoi rwkha khe tini nwng sibir khaiwi swba swbani bo omo naphaibaidi, bumung suyo phaibaidi hi hoi, omo si aswk, omo si aswk tak GPS bai map khaiwi loge loge kagoj roi rwmao. Hingke chwngno bono rwani bagwi jephru Maharaja kok sao, aphuru hingke Maharaja no haya salai. Tini BJP ni neta hi phaiwi dapor ma khe saphaini do nok gana o, norok nok gra o. Tini Tipra Motha ni meeting o, o Dewanbari bisi ni je thangnai no hingke nokthai, mane norokni nok, nok tabuk phai tongo, nok tangwi rwnai, rega tang rwya wngnai. Nini bura buri bata norokno rwya wngnai hi sikiri phai ha. Tini sikiri jakbai. Hingke chwng oro jaga twmano salaini bagwi meeting nungba. Chini bwsarokni bobisot, chini Maharaja je phro phro sao, chini bwsarokni bobisot jate nirapota wngthwng, borok odhikar manthwng, borok rwnglangthwng, silangthwng, omo hai khe chwng khaimanai ja. Tini nono Tipra Motha party ni meeting thangkha hinkhe nok tang rwnai, rega tang rwya, bura buri bata rwya, tangwi rwnai hi sawani hinkhe ekdom dapot ba hai se oroni BJP neta, local neta rok. Tani hinkhe Udaipur ni simi, Agartala ni simi borok dagi rohorjago. Norok hai khe ma sainai thangdi. Je nwng chwng samani si nwng ma khainai do. Ayang saka chini dagi rohorjak hai khe ba. Nini takhuk bukhuk sini phailio. Nini kaka, mama, nini totoi. Kuno siniliya hai sini jini yong bura no poijonto. Bura bata rwya nwng Tipra Motha party thangkha hai khe. Boni nokni yong bura no poijonto. Tini Udaipur o thangkha hinkhe, bo bai le thwi si kwrwngya. Rampodo sahab le chini raja no si Tiprasa ni thwi kwrwng hi. Rampodo bai thwi kwrwngya, Udaipur o tongnai, Agartala o tongnai, borok bai dagi rohorjakmano si tini khe jotono rega tang rwya, rega tanai, bura bata tanai hi sai ma tongo. Bo bai khe thwi kwrwngjak hai de. Thwi kwrwngya rok de chwng hajak maswk, chwng bai chwng hajak maswk, chwng bai chwng kaham khaini muchung maswk, borok de kaham khaini da. Borok kunu dino chwngno kaham wansok glak. Haini bagwi chwng buchithai je tini teising sakha Roman script ni kok sakha. Roman script bai Kokborok madhyamik porikha, 12 porikha rok khe FIR khaijaknai phu. Chwng ki borok de buthar ba? Chini student rok ki borok de buthar na buino tamo sinai rape khaio, na dagati khaio, na nini buini thani thangwi scam khaio, FIR khainai phu. Twma oprat? Chwng Roman script bai swinai hi hwnmani twma oprat? FIR khainai phu. Khaidi, sara Tripura o tabok CBSE pattern ni, CBSE board ni porikha rwnai roughly 14,000, nini madhyamik porikha rwnai, nini 12 o 10,000 rwnai, TBSE board o bo omo hai no. Hinkhe sara Tripura o rwndi, 40,000 rwndi. Thung board sara Tripura o chini Tiprasa rok 40,000 madhyamik 12 porikha rwnai. Hinkhe borok Roman script swi hai khe jotono case khainai, FIR rwnai. Oro Kuar kamini je chini tak madhyamik rwnai, 12 rwnai tongkha hinkhe borokno bo case rwnai phu Roman script bai rwkhe. Aphano silaiwi no hai si. Manik Saha ni netritwe je tabok ni sorkar je chini Tiprasa rokno Roman script bai madhyamik 12 porikha rwmani case khaina khaidi hai si tom tom khe. Boni protisod chwng bahai khe jobab rwni nai, chwng aphuru vote ni bisingtwi borokno jobab rwmao hai si. Borok twma saba BJP rok protirod, protisod, protibad, twma bo salai. Ar chwng Roman script samano nwng twma protisod nanai ba, twma protibad khainai ba, twma protisod nanai. Omo to chini odhikar, chwng hani odhikar chwngno rwdi hwnmani. Bo nwng twma protisod nanai ba, protisod nanai hinkhe naphaidi hai si. Chwng hani odhikar samani jodi protisod nanai hinkhe naphaidi hai si. Chwngno. Kintu chwng hani odhikar chwng sanai hai si. Tini Maharaja chani jorao chaya, nungani jora nungya, thuani jora thuya. Kami kami, amchai amchai, guri guri wi. Twma kok sa, Tiprasani odhikar rwani bagwi. Tiprasani manthai rwani bagwi. Je tini BJP neta oro phaiwi chini okra rokno nok rwya, bura buri rang rwya hwnwi sanai rok. Agartala o thangwi saidi ba waisa se joto Kuar kamini borokno land ni patta ma rwnai, nok thai porcha ma rwnai. Hai khe chwng vote maliya khana hipha sai ba. Chwng tini je hani odhikar samani oro Tipra Motha party tongnai no simi rwdi hi saya bole. Omo chini Tipra Motha party ni simi dabi ya. Joto Tiprasa, CPM khaithwng, Congress khaithwng, BJP khaithwng, Tipra Motha khaithwng, tei onyaino party khaithwng hai si. Joto Tiprasano chwngno nokthai porcha, jaga porcha, chwngno hani odhikar ma rwnai, bo se chini nahormung. Tini ADC o, ADC amchai o Jal Jeevan Mission ang bar bar sani muchungo. BJP rok mathe moidani tabuk vote ni bwskango hinkhe saphainai. Chini area o kwbangma jaga saha. Jal Jeevan Mission bai, Jal Jeevan Mission bai joto amchai o, joto nogo nogo Har Ghar Nal phu, Har Ghar Nal. Joto ni nogo tap gwnang twi manthokjak wng pai ha phu. Borokni kagos o report ang tini norokno tei himphani hai khe yak tisaroni muchungo. Swbani nogo nogo Har Ghar Jal ni tap wngkha yak tisadi. Oro. Koisa nogo kwrwi. Sudu tap tongphani lama gana, oro lama gana o kabrani gana gini o tap tongnai twi kwrwi wngnai hai si. Othocho borok twma sa Jal Jeevan Mission bai jotoni Tiprasa amchaini Kuar kamini joto nukhungo no tap sokjak, sokjak, sokjak hapwi no nwng tap mothodi twi nadi hapwi. Ba kagos hwnkhe thung ready. Ekdin kaisa review meeting o nini DWS ni engineer rok ang malaikha. ADC amchaio 84% area o 84% poribar o jotoni nogo twi, twini tap connection wngkha phuhi sao. Hingke ang naina ani kila ni phunukdi tei bad baki no to thik ase ang mokol baithang nukya, kintu ani kila o rwdi ang nukya phano ang sai mano kwrwi. South Bormura 90% nini tamo swnai Denbari no bad si rwnai ko tei kona kona Darjeeling 90%, Uttor Bormura 90%, Koimura 90%, thung boroni record o. Hingke ang saha, "Engineer sahab, omo salsa nwng ang bai visit khainai de, nwng to omo report swnaha. South Bormura ni nini Bangphai wngthung, Nokoli wngthung, Kolsi wngthung, Tentai wngthung, joto jaga o si nogo nogo thung tap line sokjak mansi. Record o, boroni record o." Da Rampada bo bono sai tongo hai se Jal Jeevan Mission joto jaga wngha nogo nogo twi wngha hi. Chwng oro Kuar kami o phaikha hinkhe ma swngnai mano bo hai se. Oro Kuar kami o borok borok nogo tap line bai twi ma khai kisa guri naigra di hima hwnai hai se. Hinkhe naikha, aphuru hinkhe ang sa, salsa nang bai visit ma khainai, tamo sir. O area, ani area ang sibo, oro jaga o 10% phano nokni o pipeline bai twi maya kho. Nor dala report swnai tongo, hinkhe ba, sir, ang to tola si report je rohorjak mani si. Nini tola ni officer nono dala sadi na, ano dala sanai hai ge. Na, ano dala ma saya, ang sijak. Aphuru hinkhe, nwng check khainai hinkhe khaino, cholo ekbar visit khailai na. Aphuru hinkhe phairang liya. Tini omo hai khe mangno thung jaga dalar hai se. ADC o naki Rajya Sarkar, ADC o Rajya Sarkar 6600 koti rang rohorna phu. Rampada Jamatia hoite suru khai joto BJP neta rok puila o prochar khai kha je ADC o 6600 koti. Tini oroni 6600 koti hinkhe rang no simi no oro pahar swnamo, oro je chwng achukmani area boni sai char gun panch gun kotor khe pahar swnamo, chwng nusa no holaiya khe aswk rang kwbang 6600 koti. Tini jephru chwng sani chengkha nirok rang rok kha hinkhe phunukdi. Nirokni rega rang haphuru hinkhe bank update oro Pitra bazar o thangkhe rang hao de haya de update khainai ble bank. Joto jan je account. Rega rang ha hai sajak khe nirok hai bisa chao hai de. Bisa chaya. Pitra bazar o thangwi bank o thangwi update khairwi naiwi joto no. Hinkhe ani rang phai hande phaiya kai lai nai kai lai. Tini ADC ni account bo thik bo hai. 6600 koti truck gari bai rohorya borok Agartala ni Khumulwngo. Agartala ni Khumulwngo jephru 6600 koti rang rohornai, aphuru hinkhe truck kotorma kotorma bai 10 ta, 15 ta, 20 ta ma rohornai ble. Salsa salsa o no pura mas kaiba hai no rohoi toni rang hai phano tobo bai maya khanai 6600 koti Agartala ni. Tini o rang rohormani TTAADC ni account tongo, head account tongo, aro jaga account o si rang hawani bata. Hinkhe aswk dapot khe sai tongha, 6600 koti roha hinkhe ba bank update khai nailainai hwnjak phuru khe ta khe sara liya hai se. Tini aswk dalar, dalar ni borok master degree sa singya, PhD khaijak hai si. Dalar sawi bahai khe jonogon no bibranto khaimano boni batai laimung. Hani bagwi chwng borok no bwsithai chini MDC sai thangkha tei singphro puila o hinkhe ADC amchaio thung development wngha phu. Tabo hinkhe vote gana o hinkhe ADC amchaio mungsa samung khaijaya phu. Tini tabuk swk jora, tabuk swk jora chini ADC amchaio koibar phaikhe ba Chief Minister khwna phainai phu 2 tarikh o. Boni swkang kila o phani phai hwnkhe khwna bai je Manik Saha phai thang hai. Vote gana 3 mas hinkhe bo yang samung bo thangnai, kila bo thangnai, Maharani bo thangnai, pura ADC amchaio guri phunuk tei sinai pa. Aphuru hinkhe nirok twma khainai, nirokni bagwi chwng si chwng bai chwng hamjak lailiya hai. Borok si chwng bai thwi kwrwi hai si borok si chwngno hamjak kuk si phu. Aswk natok. Chwng Tiprasa bai Tiprasa, chwng hamjakmani chwng chini bobisot swnani muchungma chwng borok chwngno kaham khaini muchungya. Omo hinkhe chwng Uansukni nango hai se. Tini chwng uansukni nango. Borok chwng no bukhuk bai oro meeting o phaiwi kaham kaham kok sawi chwngno maya doya wngma hai. Maya doya ya hai se. Tei chwng sai thang phone rok wani se phai hai se. Tini chwng borok ni amchai o development khaimani hai khai tong kha khe chini ADC amchai bo jugo boma hai wng thang kha mung. Mic bo disturb wngmani, jephru kok saphru hwnkhe sathuyang. Nihani bangwi phaidi chwng bwskango chini Maharajani uansukmung, Maharajani nahormung, chwng, ang bisi kok saliya mic bo disturb ba. Chini laibuma chwng muitu narwk lainai. Jephru chwng thansa wngwi choba khai khe chwng kwplai wngwi. Chini itihas chwngno phwrwng kwlang kha. Jephru chwng thansa wngwi choba khainai, aphuru hwnkhe chwng kwplai wngwi. Jephru chwng kaklainai, aphuru hwnkhe kecheng wngwi. Rajani amolo bo haino jog jog si chini itihas tongo, jephru chwng thansa wngwi choba khai khe Bangladesh ni Hussein Shah porjonto oro ni Gomti nodi ni kosok rwui cherwi rwi hojago hai se. Tini chini okra chakra rok chini amchaini neta tongo, nini Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, Samucharan Tripura, Harinath Debbarma, Drau Kumar Reang, borok hai neta aphuru jorao communication hamya, lama kwrwi, rang puisa kwrwi, khoroksa tei khoroksa kok salaimani poristiti kwrwi. Uttor Tripura ni hoite Dokhin Tripura, Dokhin Tripura ni hoite Poschim Tripura, Poschim Tripura ni hoite Dolai o thangwi joto thansa khe chwng ADC ni bagwi choba ma khainai hi hwnlaikha. Tini aphuru bo ADC ba sudu Assam ni bagwi simi si songbidhan no swnamjak. Tripura ni bagwi kwrwi, Tripura ni bagwi kwrwi no ADC sanlaiwi le je sipha maya hai hwnwi prochar khaijak kha. Bharat borso ni songbidhan no songsodhon ma khai kha hai si chwng thansa khe choba khaimani. Bharat borso ni songbidhan 49 tomo songsodhon khaiwi TUJS ni netritwe Tiprasa rok joto thansa khai choba khaimani bagwi 17 bosor pore ADC ma rwkha. 1967 ni simi choba khaiwi 1984 ro ADC ma o. Tini ADC aphuru ni borok rok choba khaiwi tabok tongnai generation rok no uansugwi, chini bagwi uansugwi borok choba khai kwlangkha, ADC mankha. ADC mawi si tini chwng oro jaga tabok ang ADC ni CEM bo ADC ni MDC chwng nukhlaio. Chwng hai khe wnglaiwi si ADC ni CEM, MDC rok hi wnglaiwi si nirok bai tabok achuk laiwi oro jaga o jono choba khailaiwi ma tongo hai si. Tini ADC maya hinkhe oro ni thung pung phai bai khe mung. Agi o Nitto Bazar jora pungjak, nirok joto sio. Nitto Bazar jora pungjak ya, Ongla kami jora pungjak, Saimara jora pungjak, nini tamo sinai ayang nini Athopla pura kwplwng, Bagma pura kwplwng. Ha? Tini ADC mawi si oro jaga o chwng Tiprasa ni bagwi hinwi thong kailai kha. Aphuru ni jora ni borok rok chwng Tiprasa ni bagwi hi ADC thong kai kwlang kha. Tini ADC ni bagwi thong kai kwlang si tini chwng oro ni kok salai tongma tabok. Hani bagwi aphuru jora si 17 bosor pore ADC ma o hinkhe aphuru ni borok rok si chini bobisot no uansugwi borok choba khaima hinkhe chwng tani khaimaya khani ba borok ni thwi. Aphuru je choba khainai rok borok ni thwi chini thwi same same hai si. Chwngbo chini bwsarokni tabuk hi chwrai chwrai tongnai. Borokni bwsarokni bagwi chwngbo Maharaja bai baksa choba khaiwi chwngbo kwplai khai kwlangwi ulo chini bwsarok chwngno omo hai khe ma sanai ja je jephuru thansa wngwi choba khaiwi Tiprasa rok kwplai wngwi hwnwi borok bo samanai jat chini buma rok bo daito mananai. O kok si chini Maharaja je program ni bar bar sao je chini buma rok chini bwsani bobisot ni bagwi chwng tabok sacrifice ma khainai. Sacrifice means chwng oro ni bui bai kok lainai, kok lainai, bulainai, silai bai kok lainai, da bai sen bai tanglainai bo hai ya. Tabuk chwng thangmani bagwi si choba. O thangmani bagwi choba hinkhe chwng chwng thansa wngwi Maharaja je hwnkhe chwng gonotantrik babe fight khailai khe si chwng kwplai nai. Hwnkhe chwng Nok gana gini ni borok jara tabuk BJP, CPM, Congress ni tongnai rok no bo borokni bwsani bobiswt ni bagwi uansuk nainani bagwi chwng ma salainai hai si. Tini salsa ni bagwi rang rok phaijaknai. Ang kaisa norokno calculator bai hisab khai rwani. Bihar o bahai khe phunukjak kha. Joto calculator kari le mobile o. Joto calculator kari di. Joto kari le.